Yián faida beci zoruri, muhím faida honnán accíl hoilé mor báiyain, añára ze tarikót Bangladecór zominor uore Sahara báiyore zettór mazé niyác loi faijjí, fúñsai faijjí, te kunor mazé, ó Allah, mor maa baf, mor mosóid madrasa, mor Arkanot táki goi, mor Arkanor mazé mokborma gorí ar añárar hók loi félaiyé, yiánoré añára keéngorí wafes loiyum? Hondilla ekkán Allaye furusot diya mouka accíl de, ziyán niki jahad buli hoó, jahador mazé Allar nobi foijjonto hijrot goijjé. Same Allar nobir hijrot gorá loi, e Ruáingar hijrot gorá loi honó bec kom nái. Allar nobiye de asé Yuhudi ókkolor zalare bordac gorí no fari hijrot goijjíl de. Same héndilla e Ruáingare Arkanor mazé Mog Bormaye, Yuhudi Nasara ókkole, Buddhist ókkole, añára Musolman de yián Allah buli hoi añárare ki goijjé? Zala fura gorí Arkanottú niyalai di tará kobza goríbolla saiyé. Toi héndilla ekkán hijrotore añára monot no rakí, kac aijja zodi añára ze tarike Bangladece añárare sahara der, ador fore thaim ibár mazé añára sahara loi aró añárar maa boinain, añára bibi bacca, bou fuain rakí, nizottú uggúa fua accíl otóba nize juwan accílam, honó ek bái, ek gucthittú uggúa uggúa fua zominor uore de asé hók lodde en uggúa jomaat kaim accíl, ibár mazé sáñt di, añára olfo thaimor bútore Arkanot zaibolla zodi toiyari gán erada tákito, aijja añára e hálotor uore yián ói no aitó. Ehón din bodin añárare honíkiye ador no gorér ar. Bangladecor zonogonottú buli hoó, Bangladec sorkar buli hoó, añára fuñsó ói giyé goi. Añárare age meheman hísabe ziyán ador goijjíl, mor bái, yián ador uçí giyé goi. Din bodin aijjattú no aidde háilla añárálla, tarattú noiya noiya fitna de hásrot foida ói zargói, mor bái. Iín kiyólla añára beci let gorí félaiyi. Honó uggúa manúic ar ekkán góttu arekkán góror mazé meheman hísabe gorba gile, híbare mehemandari goríbar zeddúr limit thaim táke, héddúr híbare mehemandari gorá zade, mor bái. Yar baade óite híbare nizor gaa uore, sokor uore, ze tarikor niki nakor uore faní uçí zaibogói, hétunor mazé baijja cána za, mor bái. Yían yó añárar hálot héndilla óiye. Aijja só onora ki mouka añára hárai félaiyi, yián onora buzí faron né? Ó mor Arkanor baf bái ókkol, keén uggúa mouka giyé goi. Ehón añárare zulum goijjé de íba Moge adde Bormaye. Moge goijjé de íba Bormar government sorkaror bol loi goijjé. Ze Bormar government e ziba goijjé íba añárare bilkul Arkanor zominor mazé no rakíbar erada loi tará dinuwa party solloi añárare Arkanottú sáçai. Thík asé, sáçai tará ar Bormar government ottú gorom sorkari bol accíl, e bolor de asé, giya loi bolor, e bol híba loi de asé, Moge ba asé, íbar mazé bol híbar de asé, zur loi añárare Moge de asé, Bormar government or sahara loi añárare lorai, Bangladecor mazé lorai diyé. Thík asé. 2024 or mazé aiyaró, ze tarikor niki Moge e hotágan elan goijjé. Hon hotágan? Añára ehón Arkanor zominottú Bormar government ore lorai aró añára niyalai di félaiyi. Ehón Arkanor zomin yián añárar ói giyé goi, ehón añára Mog bái así de. Hén hoi aró duniyare zanai di de hédi. Din tarik uddá mokoror gorí, tokriban giyói de bosóror e macór ahéri ahéri óit fare. Aijja Julai macór 13 tarik, mumkin Julai macór 28 tarik otóba 30 tarikor mazé Moge de asé elan diyé de 2024 salot añára Arkanottú Bormar government ore sáçai aró lorai de aró bair gorí félaiyi. Hé hoiyé de thaim híbar mazé añárattú ze átor mazé ziyán accíl, híyan baade juwan morotfuain diloi, héndilla zedún cobab ókkol iya Bangladecor kemor mazé añára tóki toiyí, hé manúic ín hédin zodi bana 10,000 gua manúic, 20,000 gua manúic, doriyagán háñturi dile ókule farai. So, faraitam boi, ettukkúnor mazé BDR ókkol, Bangladecór media óiti loi, Bangladecór fulic fiyada óiti loi, añáráre osíte zana zaitó na tará. Ki tuáñra hoçé de keén de? Añáráre, añárattú ettukkúnor mazé uggwá abas don accíl de Bangladec sorkar, añárattú mediare duniyaiye zane fán. Ehón bóle Mogge de asé, Nepalor Mogge, Sri Lankar Mog bóli aró de asé, añára Arkan bóle loi félaiye, añárar ziyán dec asé yían bóle Mogor, Bormar government ókkole sáçai di, Mogge bóle loi félaiye. Héen kiyólla loi faribó yían dec óilde añárar. Añárar Arkan. Añárar Arkan nan, añárattú hámaká luwa agó foribó, añára Mogore yían hargis loi no diyum. Ehón ba añárare Bormar government e zulum goijjíl de, añárattú ehón Bormar government ettór mazé Arkanot ki giyé buli hoór, hétolla añárar Arkanor mazé añára zail zodi tuáñrattú añárare honíkkettú añárare repatriation gorá no foribó, añárar Arkanor mazé añára zeéndilla háñturi aiccé, héndilla háñturi añára zail goi de. Héen hoiyóre zodi bana 5,000 gua, 10,000 gua manúic ei doriya, naf doriya zaf di zodi ókule farai, Mog loi haçahaçi di faro, maramari di faro, diyaró zodi Mongdur mazé tíyai tágoi, héndilla border hañsare tíyai tágoi, onorár fúañti fúañti házaró media félto goi Arkanor bútore. Héttukkúnor mazé duniyai dekíto, ó babba, Rohingya iín to waki Arkan loi aiyé. Ítarattú to waki Arkanolla de ador asé. Héen hoiyóre duniyai ekkán añáráre Arkanoré loi faribólla honó ekkán rasta asé, báfi zindi saitó. Ehón fura duniyar nozoror mazé añára Arkan sóiya no diyan, zahiri báfi zani giyé diyan onorá hoi faro né? Añára 24 gónta ze zikká baikká bana kamiyabi gán tuwai diye, foicá, foicá, foicá. Noóile onorá só. Éçe bútore mui asó, mui honó háni kei beggún ramot deno. Añára uitaré hóraf gorí, itaré hóraf gorí, gom hoiyaré haré hoitám. Illa uggúa gom hoiyaré accíl, e añárar Amir sábor zibá commander chief ókkol ehóno asé, incállah, Allah mumkin tarare samne basai rakók. Ei manúic ín asé diya, baki ar honikka nai. Arkanor zominor uore tíyai ze manúic íne ham gorér, hítara be asé de. Arkanor zomin zoiya, jan di, mal di, aró zin tiyari manúic ín asé. Ar baki ín añára beggún hoi asé de goriya aijjó boni no fari. Allah beggúne boni fari bolla toufik dók mor bái añí. Hondilla ekkán mouka giyé hobar né. Toi aijja híyan tui manúice buzí, duniyaiye buzí faijje, security council asé, boro boro officer ókkol óiti loi, duniyar lawyer ókkol loi buzí faijje de, aijja 2024 salor mazé Moge ze tarikor niki Arkanore añára Bormar government nera di félaiyi hoi awaz diye de thaim ibár mazé. Ar e Arkanottú baci furi aró e Bormar government e loraiyaré ekule fargara diye de koum ibá lora sora kella nai buli hoi tará uggúa monor no bábe né. Zitarattú demage zitara bábibo hámaká. Bobba itará aijja nizor, itarar decóttu buli, itarar wotonottu buli, itarar hókottu buli, tará de fal mari zaito goi. Aijja itarattú honó hóbor dógela nai. Héen hoi aró bout zone bout mikká báfi. Añárálla ziyán tarattú sóc accíl, báfa accíl yían tobdil ói giyé de mor bái añí. Ehón Amerikaye Mog bagir sáat dói ói giyé goi, kiyólla Mog bagi mehénnot gorér de yían dekér de. Mog bagi añáráre marer, tará yían ó hoi fare, kintu yían kita, ítarar wotonor mehénnot gorér de. Ekkán dec ekkán loiti, hé, te loi no fare. Hámaká yían hítarattú, hítarar banaibálla buli aró añáráre mara kaça foribó. Héndilla añárattú añárar banaibálla, añárattú tarár mara kaça foittó. Toi añára ehón hítarare maroiya kaçoiya boni faijjí né? Héçe aró hodún munafek hodún tarár sáat dóiya boni giyé goi. Kintu ni tará dekér de no ni? Bangladecor government e tará dekér de no ni? Kessú de asé, cótor uore manúic, házaror uore manúic ehón Mog bagi gom buli hoi, Mog bagir fisé duñrer. Toi ar maincé biccác goríbo, duniyai lawyer ókkole, bisar goróiya ókkole, tuáñrare Moge de asé zulum goijjé hoódde hotá yían, hoddúr sóiyi de yían, ar maincé biccác goríbo, kiyólla éçe hodúne abar Mog bagi gom, Mogor dec yían, Mog yían de asé, Moge loile añára cánti faiyum, héndilla hoódde hodún kom asé de, aró matá matá manúic, Duniyait 10 zonor modde hotá hoi fare de manúic ine hoódde hotá ya. Toi maincé honnán biccác gorí fare báiyain. Hotá e beci lamba ói zargói no báiyain. E hotá iín hoitó saidde mor báiyain, Arkanoré añára hoi faridde asé, Arkan añára loi aiyó no, soi aiyó no. Eéñte de asé 10 zone kella hoór, añára ekka hoi, hán hoi hoidde. Aijja añárar Amir sábore ze toziya gín der, eçé cótkara 80% nizor koumor hát asé. Añárar Amir sábore toziya der de yíanor mazé. Tuñí haré ki hoitó sódde? Haré ki hoitó sódde mor báiyain? Allah ye beggúnore buzíbolla toufik douk. Allah ye añárare fura Rohingya koumor dilor mazé hedayet dibolla Allah ye hedayet douk, hedayet goríbolla añára beci dua gorí mor báiyain. Añára beci dure, añára beci obuzor bútore buzí no farir. Honnán sóiyi, honnán golot de yían. Onora ótine more uddá buzíbolla Allah ye beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.